Yapvira, ila tsi accident. Hauka eka ubaliya mzinga wa mro, ula kutsuhenda watsabuhe nuwo. Mzinga wo mndru kadotsabuha nuwo, sha eka militaire hanikwa mzinga ula hanikiwa oyo yende yaurumiye. Randzi wakati ye mamilitaire warenga mzinga wahenda harumwa pvahanu walo wanadamu wendji, hususwani mazababi wendji, harumwa terrain ya boli, wabaliya mzinga wa mro, hau mamilitaire, sha wo tsi mndru dja, hata raiya yadjobaliya mzinga wa mro henda mahala mandiho, wandru watsodjo hamba ukaya pvo yo hafanya kusudi, puisque mzinga wa mro mndru katsubaliya yende yatsabuhe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Qul inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ngamtekelezo wo mswiba wahangu, no mhono wa tanga wahangu usoni mwa ye famille ya Alhad, mdzadze wahe, na mbaba wahe, hususwani koko wahe, hauka tsika karibu na koko wahe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Nami, wonadjuwa wafati wa Fahad, randzi hokoza hahe, homulwa wahahe, hata upvahiziwa henda opvondze, hata ridje ridjushiliye wafati leo pvanu ntasi. Tsisheleya koko wahe. Ngamwishiliyo ye mahaba yahe nami, ye mahaba yahe ne famille yahangu. Zidja za ukaya nitekeleze omhono wa tanga hangu. Omhono wa tanga hangu tsena, ngamutekelezo usoni mwa ushababi, no wadzadze wahangu, no wazee wahangu wahe mdji wa Irohe harumwa ye Washili. Omhono wa tanga unu tsena, ngamutekelezo, ngamombo Mungu wo ushababi wa Komori waukubali. Unu wakati wa mswiba, wakati wa tanga, yapvo ngizo za ukaya rihundrane sontsi, riombe dua. Mwenyezi Mungu adjaaliye e mwana hatru, e mwanamshe hatru, Mwenyezi Mungu yamswamihi e mapvuto yahe, yamwaswilishe e yamuumba, e yariumba, yambuliye ndziya ya mbepvoni. Si rilo na mmo, riombe Mungu ridumu, Mwenyezi Mungu yarihafadhwi, na niambi, yarihafadhwi no upeu waho ubinadamu, waho wanadamu, yaribuliye zilo na maswilaha nasi ne maswilaha yahe ntsi yahatru. Mwenyezi Mungu djumlaza wema, yamswamihi, yambehe ho mbepvoni, yarilinde iho mbepvoni. Hauka iyo nde ndziya yahatru sontsi. Izo ndjo hamba, iyo nde nukutwa ya pvili yahe le kaulu lahangu, laho mhono wa tanga lo ukaya ngapvo wakati ridjo udjibu eza hambwa. Sha izo ndjo hamba leo, ndo ukaya eza pvira o terrain ya mpira ya Maluzini hunu Moroni, ye mfumne ya pvira, ila tsi accident. Hauka eka ubaliya mzinga wa mro, ula kutsuhenda watsabuhe nuwo. Mzinga wo mndru kadotsabuha nuwo, sha eka militaire hanikwa mzinga ula hanikiwa oyo yende yaurumiye. Randzi wakati ye mamilitaire warenga mzinga wahenda harumwa pvahanu walo wanadamu wendji, hususwani mazababi wendji, harumwa terrain ya boli, wabaliya mzinga wa mro, hau mamilitaire, sha wo tsi mndru dja, hata raiya yadjobaliya mzinga wa mro henda mahala mandiho, wandru watsodjo hamba ukaya pvo yo hafanya kusudi, puisque mzinga wa mro mndru katsubaliya yende yatsabuhe nuwo, sha mndru ngulindo yadje yaurumiye. Donc, randzi wakati mamilitaire waroha harumwa eze camp zawo, wahenda harumwa terrain ya futu, yadjoka huo mkinishiha, wadjiri fidjo, bousculade, hau zo mkinisha wandru wende harumwa terrain ya mpira, wandru wende wawane, obala mzinga wa mro, henda mahala mandiho, yo tsi accident. Donc, na tafadhwali, eka mndru ngena sauti ya ezi mndru ngurongoa, mndru yadjuwe izo yambao. Kayidjaka muhimu ya ukaya wandru warongolea yezi ya Azali, waendjeze mswiba na utungu mdjumwa izo ikao wendji wahatru ngarionesao, au ngasino par rapport neza djiri. Bon, upande wahe mahakama ni enquête ibulwao. Izo ngatsungo, ntsina hamba ka ngazitesao wandru, puisque ngasi harumwa mswiba. Sha karitsuelewa wala karitsuamini ukaya izo watsuzifanya emaha, ntsudjuwa mingapvi walo harumwa ezi hata ridjeri hundre, kapvatsi mndru uamini uka ngwadjo uzifanya leo. Hauka eza pvira kazidja wasoma, zahe mna mwana Mvuni, Mvuvu, wawe Mvuvuni, ya ulwawa kazidja wasoma, eza Mbapale kazidja wasoma, eza Gazon ya fiya Ikoni, ya uremwa mzinga ya hafa kazidja wasoma. Donc, kapvatsi namna ridjo uamini, o usabuzi, ne imani ya ndrabo yahe sirikali ikao itrendelwa ni Azali. Bon, eza sa ngaridjo zamba zina wakati zidjao, leo usiku wa mswiba, tsika ufanya kusudi nifanye video inu, ba ishe ka ngami hule, ngami hule nonono, ngami udjenini, ngami mahala mbwa u Sénégal, particulièrement, tsidja ha hazi hunu, sha kayidja djumkinishiha ba ishe ka tsidja ha hazi hunu, kaka ntekeleza omono watranga hangu, hama ndehelo wa Komori, wendji ukamilifu wahao, watekeleza utsena omono watranga no mswiba walo no baadhi ya eza pvira emfumnera juzi, nele tranga radjoshiliwa niyo leo wantrasi. Leo mfumne. Voilà. Donc, nde mfumne ya juzi, ne mfumne ya leo. Izo ndjwambiya Koko Fahadi. Hususwan ndaye, puisque tsika karibu naye nonono. Mi karibu naye nonono. Na mdzadze, Mwenyezi Mungu yawazidishe subira, yawazidishe imani. Inde ndziya hatru sontsi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Je prends la parole ce soir pour exprimer toute ma tristesse et mon chagrin suite au décès du jeune Fahad. C'est un jeune très joyeux, un jeune aimant, un jeune très attachant. J'ai l'occasion de connaître sa famille, particulièrement sa grand-mère, avec qui j'entretiens de très, très, très bonnes relations fraternelles et familiales. J'ai une pensée très profonde pour elle, et puis à sa mère également, et à la famille en général, et à la population de Irohé, notamment les jeunes, notamment les femmes de cette localité très attachante, très humaine. Je partage leur douleur, je partage leur peine. Que le Tout-Puissant accorde sa bénédiction et accompagne notre jeune Fahad au paradis. Ça, c'est un premier point. Et puis, deuxième point, je tiens quand même à m'insurger. Nous aurons l'occasion de parler de ce qui se passe aux Comores depuis que Azali est revenu au pouvoir. Le nombre des personnes tuées par les militaires avec des balles réelles qui, jusqu'à maintenant, n'ont pas fait l'objet d'aucune enquête, d'aucune information digne de ce nom. Nous aurons l'occasion de revenir là-dessus, mais nous attendons d'abord le retour de la dépouille aux Comores et puis l'enterrement de Fahad pour parler de ce problème, de l'impunité dont bénéficient les assassins aux Comores. Je ne peux pas ne pas réagir suite aux propos tenus par le porte-parole de Azali Assoumani lorsqu'il vient parler de bavure, lorsqu'il vient parler d'accident, lorsque vous vous rendez dans un stade de foot Alors que vous savez que les jeunes sont nombreux pour justement se déchaîner, exprimer leur passion pour leur équipe, exprimer leur passion pour leur patrie, exprimer leur amour pour le Cœlacanthe, vous rendre en tant que militaire, vous rendre dans un stade de foot avec une arme à feu. C'est pas possible. Le militaire, les forces de l'ordre sont là pour maintenir de l'ordre, non pas pour tuer. Lorsqu'on va pour un maintien de l'ordre dans une zone, dans un endroit peuplé par des jeunes particulièrement passionnés, on ne va pas sur ce lieu avec des balles réelles. On peut tout dire sauf une bavure, on peut tout dire sauf accident. Il s'agit véritablement d'une volonté d'aller dans un stade de foot en pleine compétition sportive avec des armes à feu. On ne va pas dans un stade de foot avec une arme à feu. Voilà, on peut tout dire, sauf ça. Est-ce qu'il y avait nécessité pour le porte-parole du gouvernement d'Azali Assoumani d'en rajouter ? Comme si la mort de ce jeune justifiait à ce que le porte-parole du gouvernement prenne la place du procureur de la République pour parler d'accident. Il n'y a que le procureur de la République et les juges qui sont habilités à ouvrir une enquête, si tant est qu'une enquête sera ouverte, pour parler d'accident. C'est extrêmement grave, cette intervention systématique de l'exécutif dans une affaire aussi sensible et une affaire aussi grave comme celle liée à l'assassinat. Moi, je parle d'assassinat, je ne parle pas d'accident, puisque dès lors que vous amenez, vous tirez avec une balle réelle et que vous visez une personne, là, on ne peut pas parler d'accident. Voilà, on ne peut pas parler non plus de bavure. Non. Il s'agit d'un acte volontaire, prémédité, dans la mesure où vous vous déplacez, vous quittez votre caserne, vous vous rendez dans un stade de foot en pleine compétition avec des balles réelles. Ça sera l'objet d'un autre entretien, mais aujourd'hui, l'essentiel, c'était de m'associer à la peine, à la tristesse de la famille de Fahad et à sa grand-mère particulièrement et à la population d'Irohé et puis aux mamans, à nos mamans de Irohé. Bon courage, que le Tout-Puissant nous pardonne tous et accompagne Fahad dans son demeure éternelle et lui pardonne de tous ses péchés et lui ouvre la porte du paradis. Merci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.